Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Muli ndi Tate mmodzi yekha, ndipo nonsenu ndinu pachibale, your brothers and sisters. Mawu athu a tsiku la lero lomwe ndi Lamulungu la 31 Pachaka, lero ndi pa 5 November chaka cha 2023, akutiyitana kuti poyambirira tikhale anthu othandiza ena kuti anzindikire Mulungu. Izi ndi zimene tizimve m'mawu oyamba pamene mneneri Malaki akudzudzula atsogoleri makamaka maprofeta anzake ndi ansembe kuti muziphunzitso zawo nthawi zina amapotoza anthu. Tili ndi udindo poyamba osaka chipulumutso cha ine mwini komanso kuthandiza kuti ena alandire chipulumutso. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Malaki mutu wa 1 ndime ya 14 kukamaliza kukawerenganso mutu wa 2 ndime ya 2 kudzawerenganso ndime ya 8 kulekeza 10. Muli ndi tsoka inu ansembe, lamulo ili lokhalira inu mukapanda kundimvera. Tikadzudzulidwa tizikhala nawo mtima omvera. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Emmanuel Kambikwa Junior, wophunzira ku Bunda College, St. John Paul II Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu, salimo namba 131, ikutithandiza kuti timpemphe Ambuye kuti asunge mtima wathu wa mtendere. Tonsefe Mulungu adatilenga kuti tikhale anthu a mtendere. Timayamba kutaya mtendere umenewu ndipo timayamba kusokoneza mtendere wa ena. Mtima wathu uphunzire kusadzikuza kuti tidzetse mtendere. Mawu athu achiwiri akuchokera mkalata yoyamba ya Paulo yolembera mpingo kwa Tesalonika, imene inso ndiye kalata yoyambirira pa mabuku onse a chipangano chatsopano kulembedwa. Mutu wa 2 ndime ya 7 kudzalekeza 9 kudzawerenganso ndime ya 13. Mmenemo Paulo ationetsa kuti iyeyo ndi chitsanzo cha kudzichepetsa, chakutumikira posafuna kupeza phindu. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Laurent Gerard Nyasuru kuchokera ku St. Albert Mphakati, Chinkhoma Outstation, Manyani Zone, St. Francis de Sales Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu Woyera mutu wa 23 ndime ya 1 kulekeza 12. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Malaki. Atembereredwe munthu wonyenga, amene amayesa kuchita zimene adalumbira, popereka nsembe yoyipa kwa chauta, pamene ali nayo nkhosa yamphongo yabwino m'khola. Chauta wamphamvu zonse akunena kuti, ine ndine mfumu yayikulu, ndipo dzina langa lochititsa mantha pakati pa anthu a mitundu yonse. Mukapanda kundimvera, mukapandanso kulemekeza dzina langa, ndidzakutembererani. Zabwino zimene mumalandira nazonso ndidzazitemberera. Ndithu ndazitemberera kale, chifukwa simudamvere ndi mtima wonse. Koma inu ansembe mudasiya njira yanga, mudapunthwitsa anthu ambiri ndi zophunzitsa zanu. Mudayipitsa chipangano changa ndi Alevi. Ndikutero ine chauta wamphamvu zonse. N'chifukwa chake, inenso ndakusandutsani onyozeka ndi achabechabe pamaso pa anthu, popeza kuti simudatsate njira zanga, ndipo mwakhala mukukondera poweruza milandu. Kodi tonsefe suja tili ndi bambo mmodzi?
kodi suja adatilenga ndi Mulungu mmodzi? N'chifukwa chiyani tsono tikuphwanya chipangano cha Mulungu ndi makolo athu posakhulupirirana? Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu a nkalata yoyamba ya Paulo yolembera Atesalonika. Koma tidakhala ofatsa pakati panu ngati mayi osamalira ana ake. Tinkakukondani, ndipo chifukwa cha kukulakalakani kwambiri tidatsimikiza zogana nanu osati uthenga wabwino wa Mulungu wokha, komanso ngakhale moyo wathu omwe. Abale, simukumbukira nanga kuti tinkagwira ntchito kwambiri mpaka kutopa? Mosemuja tinkakulalikirani uthenga wabwino wa Mulungu, tinkagwira ntchito zamanja usana ndi usiku, kuopa kuti tingavutitse wina aliyense mwa inu. Pambali athu timathokoza Mulungu kosalekeza. Timatero chifukwa chakuti pamene mudamva mawu a Mulungu tidakulalikirani, mudawalandira osati ngati mawu a anthu chabe, koma monga momwe alili ndithu mawu a Mulungu. Mawuwo ndi omwe akugwira ntchito mwa inu ndi okhulupirika. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adayankhula ndi gulu la anthu ochuluka pamodzi ndi ophunzira ake. Adawawuza kuti aphunzitsi amalamulo ndi Afarisi ali ndi udindo otanthauzira malamulo a Mose. N'chifukwa chake muzichita ndi kutsata zonse zimene iwo amakuphunzitsani, komatu musamatsanzire zimene amachita, pakuti sachita zimene amaphunzitsa. Iwo amamanga katundu osautsa kunyamula nkusezetsa anthu, koma iwowo sakhudzako mpang'ono pomwe. Zonse zimene amachita amangochita kuti anthu awaone. Amadzimangirira timaphukusi tikulutikulu ta mawu a Mulungu pa mphumi ndi pa mkono. Amatalikitsanso mphonje ya zovala zawo. Amakonda malo olemekezeka pa mapando ndiponso mipando ya ulemu kwambiri m'nyumba za mapemphero. Amakondanso kuti anthu aziwalonjera mwa ulemu pa misika ndipo kuti aziwatchula aphunzitsi. Koma inuyo anthu asati azikutchulani aphunzitsi, pakuti muli ndi mphunzitsi mmodzi yekha, ndipo nonsenu muli pachibale. Musamatchulanso munthu pansi pano kuti Atate, popeza kuti muli ndi Atate amodzi okha, ndiwo Atate anu akumwamba. Anthu asatinso azikutchulani mtsogoleri, popeza kuti mtsogoleri wanu ndi mmodzi yekha, ndiye Khristu. Pakati panupa wamkulu akhale mtumiki wanu. Pajatu aliyense odzikuza adzamchepetsa, ndipo aliyense odzichepetsa adzamkuza. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, tidzifunse tsiku la lero pamene Ambuye Yesu monga anatikumbutsira dzulo akutiphunzitsa nkhani yakudzichepetsa, kuti moyo wanga umapereka uthenga otani kwa anthu ena. Zivute zitani in this life, I give always something to others. Timapereka zabwino kapena zoyipa, timaphunzitsa zabwino kapena zolakwika. Mayankhulidwe yanga, mayendedwe yanga, mavalidwe yanga, machitidwe yanga, mathandizidwe yanga, china chilichonse chimene ndikupanga, even mapumulidwe yanga, even zimene ndili nazozo, ndimakhala kuti ndikupereka uthenga kwa anthu ena. Anthu ena amatamanda nazo Mulungu zimene ndimapanga. Anthu ena mwina ndimapyetsa mtima. Izi ndi zimene tikuzimva m'mawu oyamba pamene Malaki akudzudzula ansembe kuti muli ndi tsoka chifukwa choti nthawi zina zophunzitsa zanu zimapangitsa anthu ena kuti agwe ndi kulowerera. It's very easy to point fingers at priests by then or priests now, koma funso khanena kuti ine mwini ndi chani chimene ndathandizira kuti ena alowerere? Ndi chani chimene ndathandizira kuti ena agawikane? Ndi chani chimene ndathandizira kuti ena akayikire za ukulu wa Mulungu? Ndi chani chimene ndathandizira kuti ena akayikire za unsembe? Ndi chani chimene ndathandizira m'moyo mwanga kuti ena akayikire kunena kuti Amalawi ndife anthu okondana kapena Akhristu ndife anthu okondana?
tili ndi tsoka ngati tithandizira ena kupunthwa. N'chifukwa chake Paulo woyera mmawu achiwiri akutipatsa chitsanzo cha moyo wake omwe kuti iye amatumikira Mulungu ndi mtima wonse, osati kuti anthu antamande, osati kuti alandire zabwino, koma kuti anthu akamva uthenga wake natembenuka mtima, madalitso, matamando, mayamiko onse apite kwa Mulungu. Paul did not serve for the sake of personal gratification, for the sake of his name. Paul served only to glorify God. Ambuye Yesu chimodzimodzi sanabwere pasi pano kuti adzatenge mayina kumatchuka nawo ayi, anabwera pasi pano kuti adzachite kufuna kokha kwa Atate. Chimodzimodzi otsatira Ambuye Yesuyo amene timadzitchula kuti ophunzira ake tsopanofe tikuyenera tizitsatira mapazi a Mbuye wathu. Sitikuyenera kuti titumikirane ndi cholinga choti anthu atione. Izi zimene akuwadzudzula nazo Afarisi aja amene amangofuna mipando yonona, amene amangofuna malo aulemerero, amene amangovala zovala kuti azioneka ngati ali choncho asali choncho. Do not let yourselves be called master, because you have only one master. Kenaka Ambuye Yesu anena kuti pamene mukutumikira posadzionetsa kuti anthu akutameni, tsono mudziwe kuti nonsenu ndinu pachibale, ndipo musalole kutenga malo a Mulungu, musalole kutenga malo oposa wina aliyense. Tonsefe tili pachibale, tonsefe ndife ofanana. Matitles amene tili nawo, kutchuka kumene timalandira, maudindo amene tili nawo, chuma chimene tili nawo, madalitso amene tidalandira, atithandizire, apange facilitate kuchotsa ululu mmoyo wa ena, kuchotsa chipsinjo mmoyo mwa ena, kuthandiza ena kuti akumane ndi Mulungu. Funso ndi lomwe lija. Zabwino zimene ndili nazo, zonona zimene ndili nazo, zinthu zimene Mulungu adandisongetsa zikundithandiza kuti ena alandire Mulungu, zikundithandiza kuti ena atamande Mulungu. Ndi makhulupirira kuti ifeyo mwa njira ina kapena inzake tonsefe ndife atsogoleri. N'chifukwa chani zimativuta kukhala atsogoleri abwino? N'chifukwa chani zimativuta kuti tikhale mwina makolo abwino? N'chifukwa chani zimativuta kuti tikhale ansembe abwino? N'chifukwa chani zimativuta kuti tikhale adindo abwino? Ndimaganiza kuti pali zinthu zitatu zimene tikuyenera tilingalire, chifukwa tikayang'anitsitsa bwino nkhani ya tsiku la lero. Ambuye chauta mkatikati mwa kukamba nkhani ya utsogoleri, Malaki akudzudzula ansembe, Paulo akupereka chitsanzo cha iye mwini ngati mtumiki, Ambuye Yesu akudzudzula Afarisi amene amangofuna kuti anthu aziwaonera. Pamene chatsitsa dzaye kuti njovu ichoke nyanga ndi chani? Chatsitsa njerwa kuti buluzi aduke mchira ndi chani? Ndanena kuti tilingalire zinthu zitatu izi. Tipange chani kuti tikhala atsogoleri abwino? Choyambirira, ambiri sitimvetsa kuti udindo wathu ndi chani, utsogoleri ndi chani. Muchingerezi ena adanena kuti leadership is the capacity to influence others through inspiration, motivated by passion, generated by a vision and purpose. Ambiri tikanakhala kuti timamvetsa zimenezi, nkumayang'ana moyo wa Ambuye Yesu, bwezi tili ansembe abwino, bwezi tili makolo abwino, bwezi tili andale abwino, bwezi tili mafumu abwino, bwezi tili akhristu abwino, mwachidule bwezi tili anthu abwino. Zambiri zimene timapanga anthufe sitimapanga kuti tathandizire ena kusintha. Tasintha bwanji pamene ife eni ndi amene tikusowekera kusintha? So choyambirira ndi chimene chocho kuti we should change ourselves. Ifeyo eni tisinthe. Kachiwiri, sitimakhala motivated by passion. Zimene tikupanga sitimazipanga ndi mtima wonse. Takumbukirani Paulo oti amapanga ndi mtima wake wonse. Petro ngakhale pena amalakwitsa amapanga zinthu ndi mtima wake wonse. He was driven by passion. Ambiri timapanga zinthu ine chichewa changa timati mwalebwede. Basi sitikirapo mtima ayi. Kuti mwina akupatsani udindo kuti ika ndinoyimbitsa kwaya, kumangopanga zinthu za flat ayi. Komanso tilibe vision and purpose. Kuti tirekeze kupemphera kwenikweniko. Ndipemphera mawa kapena lero la Mulungu kuti ndinakonza kuti ndipita ku chechi misa ya 6 koloko, ndikakachoka ku chechi ndipanga kuti ambiri tilibe vision, kuona zinthu patsogolo pa nthawi. Zinthu zimangotidzidzimutsa. Tidya chani kudzidzimukira? Ndipanga chani kudzidzimukira? Mwina ena atuma bwana kupita m'maofisi kuti ndikatani kumati zikuonekera konko. Ndi aja amangowerenga news, kumangoitana anthu, kuseka, kukhala pa phone, kutuluka kuyenda. They don't have vision and purpose. So choyambirira nchimenecho kuti tilibe capacity to influence others. Ana athu tathandiza kuti alandire Chikhristu. Chachiwiri, chimene chapangitsa kuti mwina utsogoleri wathu ufike pa ufarisi chonchi, ufike pa anthu amene tungofuna tuoneke ngati, nchonena kuti ambiri tilibe kuthekera kolumikizana
pachingerezi amanena kuti communication. Tikamakamba za communication tikukamba nkhani ya exchange of information, understanding each other, talking to each other, giving clarity and expression to things, honesty and ability to listen to others. Ambiri tikakhala pamalo autsogoleri, ambiri tikakhala nazo zimene Mulungu watisungiza madalitso ake okoma, sitikhala nawo mtima wogawana nawo, kugawana, kudziwitsana kuti pano pakuchitika chani, kandi ino acheya pamphakati zinthu kumangodzipangira nokha. Ayi, pakuyenera pakhale communication, pakuyenera pakhale ndithu kulumikizana mwamvemvemve, kandi pabanja kumene izi ziyenda chotere, izi sitipanga, izi tipanga, koma ambiri timafuna ena alephere pakubisa information. Ndipo chimene ndipafuna tione ndi nkhani ya delegation and planning. Ambiri utsogoleri ukutivuta, ambiri kukhala anthu amene monga Ambuye Yesu akunenera osadzionetsera kuti ifeyo tangovala koma tikulephera, ndi mtima onena kuti sitimafuna kuti ena achitekonso udindo umene ife tili nawo. There is no transfer of some work and authority and accountability to our subordinates. Anthu akatikhulupirira kuti kandi ino acheya kumphakati, ndekuti ena timafuna tipange chilichonse tokha, tikalandira abambo tokha, tikawerenge mawu oyamba, tikawerenge zambale tokha, tikhala chipembedzo tokha, tikhala sekretary tokha, tikhale okhazikitsa bata. Anthu takusiyirani mphakati muziyendetsa nokha. There should be a kind of delegation. Kaya magulu onse amene tili, ena apangeko izo, ena Mulungu anatidalitsa mosiyanasiyana. Ine sindingakhale inu simungakhale ine, koma zimene ine ndili nazo pophatikiza ndi zanu tipanga malo okoma, tikhala malo odalirana, tikhala malo amene tikuperekezana. Pajatu Ambuye Yesu anena kuti musayiwale nonsenu ndinu pachibale, muli ndi Mbuye mmodzi, muli ndi Mulungu mmodzi, muli ndi Tate mmodzi. Chotsirizira ambiri chimativuta kukhala atsogoleri abwino ndi nkhani ya planning, to look ahead into the future according to our priorities. Kuti inde izi zifunika zipangike, koma chofunika kupanga choyambirira kwambiri ndi chani. Tapempha Ambuye tsiku la lero pamene akutipempha kuti tisamakhale nawo mtima odzikundikira, mtima oti andione, atipatse mtima odzichepetsa. Poyamba tithandizire ena kuyanjana ndi Mulungu wawo chifukwa cha zitsanzo zathu, makhalidwe athu, mayankhulidwe athu, ena zaapangitse kuti ayandikirane ndi Ambuye chauta. Koposaposa moyo wathu omwe ukhale opereka zitsanzo kwa amene akubwera mbuyo mwathu. Ambuye tithandizeni tsiku la lero kukhala anthu odzichepetsa, kukhala anthu otumikirana, koposaposa kukhala anthu ozindikira kuti tili ndi Tate mmodzi, Mbuye mmodzi, komanso tili ndi chipulumutso chimodzi. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.